Hola, me levanté y vine corriendo para mi jardín, en contacto directo con la naturaleza, con el sonido de los pajaritos. Aquí hay mucha tranquilidad. Cuando viene la primavera es maravilloso. Ver florecer las plantas, el verde, los árboles sequitos, sequitos que después se llenan de verde y con las hojas nuevas. Es precioso, precioso, precioso. Es una transición maravillosa. Les quiero desear también unas felicísimas Pascuas y que tengan un bendecido día.